Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babedongolasu o dina la tete munana mudi musangi. Amen. O nyola wenge esele biso dilange o kalata Lukas bepasi mwa bane wo mwemba mwalalu na mtoba. Ndena di malanga mo esele biso di longe mwenge yasenga ye ne longi Yesu amongise. Yasenga ye ne longi Yesu amongise. Pambila nepe mwendi Yesu amongise. Amota lobalongo topoi sibe bongo oniola ndola songo Yesu amongise. Yende mbong ndima bolano nene longa di pita di mabemseno tete eselena eyalango o Kristu esuele biso bun bodu odina la tete munana ndi msangi. Amen. Lukas bepasi mwa bana ewo mwimba mwalalo na mtoba oten etila benna nde ja na penye penye punda yese lukane pe na luwele junga o man mese mamende po na teme oboso ba muna moto. Amen. Bona tete na bona yeye jali penye na muka yede biana ba mabola moto nginya nyingi nyina ni matutele na diwele uteme ojenene la loba mun mwemba mwa apula nde okwala na onyola muna loba muka mutengen be punda ese na matindi mowe owase oboso bwa beteme di bese nin kande emali ye ka muna loba muna tete muna yeye mukamongo muyoki jose wai mukamongo muyoki jembe wa miende mukamongo muyoki jongwane wa uteme sinjai oben nyongao nde oyo penye yese ibanja papa luba luba longo abwanyongi ojene wakana utenge no jenene omidio na bibi bese yani kande yala makwala no na bodinde biso mudi mwangia mwina tongo ya na modi makwala na aba ni kainde tete momene ose momene ose momene ose lungelongo la muka abulewa na owele oteme na sim o midiomese oboso bwa loba longo ana mseyala odina la Kristo Yesu sango. Amen. Na mabolande owa masoma Yehova lobala lunge onyola muyau na ndolango olele no pete biso bunbunya wawenge tongwa na yala wawe no bola biso malia mongo mimbale bengali ye biso kane ditinga mepe ute na titi mbenyese na diwele jene bipuma bamkama sulongela sola bunya te odina la Kristo Yesu na mabele owatete na nalisolongola muyau wesali na dinjabe ya dibele bela mukusa na bana banyuwe dinjabe ya tete Di wɛlɛ ɓɛ́ ónyólá moto a ɓeboa tɔ mbówedi a lóɓa lá joŋgisɛ lásu. Na mkama iwíyɛ́, ka má lákisanɛ má dipitá, má mdina má mbálɛ ndé dí wáneyɛ́ ówá. Na sɔ́smɛ́ wá asáŋgó, ó nyóla mbóa tɛ́, ó nyóla ɓáɓéná ɓá ɓɔ́lɔnɛ́ ɓána, na ó nyóla ekombo ásu, leyɛlɛ ndedí, o pɛ́pɛlɛ nútɛ núɓɛ́n mbóŋga á diɓóŋgó lá ɗoŋgo lá diɓembá lóŋgô. Na sɔ́smɛ́ wá pɛ́tɛ́-pɛtɛ nyóla mwembá mwá lóɓa, asáŋgó olá ná ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓá ɓɛ́ ndé ɓakánedi. Ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓá ɓɛ́ ndé ɓakánedi. Ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓá ɓɛ́ ndé ɓakánedi, ɓá mákánɛ́ owá na iwíyɛ́. Ó tétɛ na ndáɓo á ŋgɔ, ná ɓá wɛlɛ tɛ́mɛ sinjá ónyólá ɓeɓoló ɓé mabúsisɛ́ díná lɔ́ŋgɔ́ na edúɓé, na ɓá sí ɓɛ́ ka píán i maɓolɛɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ó mbamba, ó jíɓa, ó mitáŋgó, na má mɛsɛ́mɛ́ ná má sí mábúsisɛ́ díná lɔ́ŋgɔ́ na edúɓé. Pɔ́tísɛ́ túmbá lɔ́ŋgɔ́ na mambo má mbindo mé ná póndá wɛ́ŋgɛ̄ é wánɔ̄ eɓolédá ɓato ɓá ɓénama, njé maɓeŋgɛɛ́ ó mākɛɛ́ milɔ́ŋ mí ndɛ́nɛ tete na wá na ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄. A te námsí yala ŋgɔ́ ó dina lá Yésu Kristo. Amen.